Talofa lava. E te sila fio tangata atu motu Pasifika ua sili o na mawalunga tau latou te tutongi mo le lafoino tupe whaamomoli o latou ainga. E matuale talafe ngaile nātu langa? A ea. Ai awa e te popole pe loto vai vai. Ua toe tu lai mai nei le SendMoneyPacific e tau tuaina ma whasosoani ia te oe. Mo lau sila fia, o le SendMoneyPacific o se au ananga lafo tupe whaamomoli alo ia, ma tau ngofie mo atu motu Pasifika. Ua langolango ina mālosi e whainga mālo a Australia ma New Zealand. E tolu ni la asanga whai ngofie, e mawhai ona e whaatusa ina ai le SendMoneyPacific, i le silia ma le whase fulu o isi company lafo tupe whaamomoli. Ina ia whaasao ina iau tupe mo lau ainga. Mua, filifili le fua Samoa. Lona lua, filifili mai le lua se lau po le 5 se lau tāla, e whailo manino ai se au whainga tupe, le ama whai ona e whaasao ina. Lona tolu, whailoa le atu nuu e lafo atu ai le tupe, au se tālia po o New Zealand. E tolu ni au nanga o le a whailo mua mai, e whaasao ina iau tupe. E mawhai foi ona e sa ili ni au nanga au wala vave pe amana o mia. Filifili loa le au nanga ua talawhea ngai mo oe, ma whaso ta i tu sa o loa, o lau tupe lafo. Filifili more matches, ma whaatusa tutongi o tupe lafo, mo lau sila fia atili. E mawhai ona e whaasao ina le o atu i le ono se fulu tā la, mai le tau e te tutongi ina, e lafo ai le 5 se lau tā la. Awane i ngalo, e whai lava masiaki le au nanga e sili ona tau ngofie, mo le lafo ino tupe mo lau aina. Resitala le mātou upenga tawhailangi, i whaamatalanga fau i vai aso taitasi, mo tau tutongi mo tupe lafo. Tanga i ane le i tu lau o linga po le Facebook, a le SendMoneyPacific, ma lango ina i le click o le like na follow. Tali tonu o le a whaamalia ina lau fina ngalo, i le tautua a le SendMoneyPacific.